This concept model for a next-generation vending machine which features a see-through display is being developed by Sanden, a large manufacturer of vending machines, in conjunction with Okaya Electronics and Intel. This concept model has a vertical 65-inch Full HD transparent display. The products behind the display can be seen through the glass, and you can simultaneously see high-definition text, pictures and animations on the display. 今回ですね、インテルなんですけれども、サンデーブリッジ Core i5 という機能を搭載し、また AIM という機能を搭載し、人認識の方を可能にした自販機となっておりますので、男性、女性、またお子様、お年寄りのお客様、皆様のことを認識することができる自販機となっております。When there aren't any customers, the machine shows a large digital clock and animations to attract the attention of people passing by. If a customer stands in front of the machine, it estimates their attributes from anonymous video analysis and shows advertising content to match the customer's demographic. 今回のデモですけれども、コスメティクスやワインなど非日常的な製品を自動販売機で購入できるというラグジュアリー感を前面に打ち出しております。また災害モードにも対応しておりますので、災害時などには緊急避難誘導経路ですね、そういったものが映るような仕組みとなっております。お客様の想像によりいろいろな使い方が想像できるかと思います。可能性をとても秘めている製品ですので、使用用途を限ることなく皆様の想像にお任せしたいと思っております。Dig Info News.